caraṇaparicayātho မြတ်ကို ပူဇော်ပါမယ်။ Buddhānaṃ jīvitassa na tankaṃ kenaci antarāyo kātuṃ tattha me hotu. Buddhānaṃ jīvitassa na tankaṃ kenaci antarāyo kātuṃ tattha te hotu. Atītaṃ te buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ. Anāgataṃ te buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ. Paccuppannaṃ te buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ. Imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ sabbaṃ manokammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ. Imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi vīriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi, imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi vatā, buddhassa bhagavato natthi dvā, natthi ravā, natthi abbudaṃ, natthi vedha vegayitatthaṃ, natthi abyākatamano, natthi abyāvaṭamano, natthi appaṭisaṅkhānupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ, buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyaduccaritaṃ, natthi tathāgatassa vacīduccaritaṃ, natthi tathāgatassa manoduccaritaṃ. Natthi atītaṃ te buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ, natthi anāgataṃ te buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ, natthi paccuppannaṃ te buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ, natthi sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ, natthi sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ, natthi sabbaṃ manokammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ. Imaṃ dhāraṇaṃ amitaṃ assamaṃ sabbasattānaṃ tānaṃ lenaṃ saṃsārabhayabhitānaṃ ekamādesaṃ. Imaṃ ānanda dhāraṇaparittaṃ dhārehi vāceti paripucchāhi. Tassa kāye visaṃ na gameyya, udake na laṅgheyya, eke na dasseyya, eke na dakkhaṇeyya, nānābhayaviggo na ekāraho, na ekāhārako, na dvihārako, na tihārako, na catūhārako, na ummaṭṭhakaṃ, na mūlakaṃ, manussehi amanussehi, na hiṃsakaṃ. Taṃ dhāraṇaparittaṃ yathākatame jālo mā jālo, jālite mā jālite, pugge mā pugge, sampatte mā sampatte, bhūtaṅgame bhūtaṅgama tamaṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ sattā sattāti sammāsambuddhakoṭṭhihi bhāsitaṃ. Vuṭṭhe avuṭṭhe gandhabbe agandhabbe, nome anome, seve aseve, kāye akāye, dhāraṇe adhāraṇe, iḷi miḷi, tiḷi miḷi, yo rukkhe mā yo rukkhe, bhūtaṅgame tamaṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda Dhāraṇaparittaṃ. Nava navutiyā sammāsambuddhakoṭīhi bhāsitaṃ. Diṭṭhilaṃmaṇḍitaṃ maṇḍitā rohilā khaḷalā dubbhikā, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Dhāraṇapasuttaṃ. Niṭṭhitaṃ. Dhāraṇasuttaṃ. အမြဲမပြတ်နှလုံးသွင်းစောင့်စားအပ်သော စောင့်စားသင့်သော ဓာရဏပရိတ္တံ တရားတော်သည် niṭṭhitaṃ ဤတွင်ပြီးဆုံးခြင်းသို့ ရောက်ခဲ့ပါပေသတည်း။